Diş hekimliğinde horlama problemlerinin büyük bir çoğunu biz horlama aparatlarıyla tedavi edebiliyoruz. Horlama aparatları bizim diş hekimliğinde kullandığımız aparatürlerinden bir tanesi. Bunu gece yatarken takarak horlamadan kurtulabiliyoruz. Alt çeneye ve üst çeneye ayrı olarak takılıyor. Kişiye özel uygulanıyor. Ölçüler alındıktan sonra yaklaşık 1-2 gün içerisinde aparatınız hazır oluyor. Ve uyurken bu aparatları kullanıyorsunuz ve horlama artık kabusunuz olmaktan çıkıyor. Gülüşünüzü önemsiyoruz.